Матвея. Езус хадзіў па ўсёй Галілеі, навучаючы ў сінагогах іхніх і абвяшчаючы Евангелие валадарства. Ён лячыў всякую хваробу і всякую немач у людзей. Таму пайшла пра яго чутка па ўсёй Сірыі. Пачалі прыводзіць да яго ўсіх нямоўных, што цярпелі на розныя хваробы і слабасці, апанаваных злымі духамі, эпілептыкаў і паралізаваных, і ён вылечваў іх. Пане Езу, прославляем Тебя за то, что Ты нахиляешься над человечей слабостью. Милосердный Пане, який лечишь усілякие хвороби тела и души, прими наши просьбы об оздоровлении. Вызволи нас от всего того, что нас отдаляет от Тебя и перешкоджает деянию ласки. Учини, как наше сердце, очи и руки завсёды будут милосердными и притягивали інших людей до Тебе. Боская більше повна любові і спочивання, змилуйся над нами. Змилуйся над нами.
Мои души, побачить Иисуса, Его любимого, и жизнь обтекнуться. Мои души, пошли Иисуса, мое сердце, послушать Иисуса. З Євангелія паводле святого Матвея. Праз 6 дзён узяў Езус Петра, Якуба і Яна, брата Ягонага, і павёў іх адных на высокую гару і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. Пане Езу, уславляем сёння Твое обличие, зияющее хвалой и пригожостью на Тобой. Ты выбрал особенное место, как показать, что тяжко размовлять с Богом среди шума и тусни. Переменяющийся у присутности 3 обраных апостолов, ты показал кавалок своей боской хвалы, якая з'является радостью усього неба и захопляя всех его жихаров. Бачивши ззяння Твоего обличчя, ослепленный и счастливый Петр ускликнул: «Добро нам тут быть». Дозволь нам зразуметь, что наше сердце завсёды повинно быть верным на Тебе и отчинено на Твою ласку. Плоское обличье, зяющее на горе переменения, змилуйся над нами. Змилуйся над нами.
З Євангелія паводле святого Лукі. Выйшаўшы, ён пайшоў, як звычайна, на Аліўную гару. За ім пайшлі таксама вучні. Калі прыйшоў на месца, сказаў ім: «Маліцеся, каб не паддацца спакусе». А сам адышоў ад іх, як кінуць камень, уклепчыў і маліўся, кажучы: «Ойча, калі ты жадаеш, адхілі ад мяне гэты келіх. Але не моя воля, а твоя няхай станецца». І моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш. Пане Езу, прославляем Твое досконалое подпорядкование воли Отца. Твоим посилком было заўсёды помнить ягоную волю. Твое найсвятейшее обличие, облитое кровавым потом у саде Олена, похиленное до земли, и устное, промовляющее слово: «Не моя воля, а Твоя нехай станется», навучаюць нас, як мы повинны слухать Бога и робить только то, что Ему подобается. Допоможи нам, Пане Езу, а по хвилинам выпробования мы узиралися в Твое болесное обличие, из Его брали силу, как выполнилась воля Отца. Боское обличие, покрытое кровавым потом на молитве у саде Олена, змилуйся над нами. Змилуйся над нами.
нам місяць, ти нам є зорі, що світять вночі. До тебе, мой Боже, душа моя кличе, до тебе я иду во сне. Ты нам не волю сквозь веки походить, ты нам не право шукать себе. Разборим шляхами пустых лукав, как прежде застились а без тебе закрытые очи душа, тупая ночь без тебя, не находит день. А без тебя забудем сердце любови, я билась в первый раз без тебя, я моя ко мне сон большие цели, ко мне угадали стихи, ко мне право загореться, до сердца девица на свете. Без тебя закрытые ночи душа, тупая ночь без тебя, не находит день. А без тебя забудем сердце любови, я билась в первый раз без тебя, я моя а без тебя закрытые очи душа, тупая ночь без тебя, не находит день. А без тебя забудем сердце любови, я билась в первый раз без тебя, я моя ты нам не солнце, ты нам не месяц, ты нам не зори, что светит в ночи. До тебе, мой Боже, душа моя клича, до тебе я иду во сне. А без тебя закрытые очи душа, тупая ночь без тебя, не находит день. А без тебя забудем сердце любови, я билась в первый раз без тебя, я моя З Євангелія паводка святого Яна. Несучи свій криж, ён вийшов на місце, яке називалося місцем черва, по-габрейську Голгота. Пане Иисус, прославляем Тебя за то, что убичеван и принижен Ты принял на плечи Твоего крижа, как дополнить справу избавления на Кальварии. Твой крыжовый шлях принес Тебе еще более терпения и изневания. Разболезненное падение Твое святое
Равлиша было пятно пораненное, облитое кривёю і покритое пилом кальварійської дороги. Як добре, що менавіта тады знайшлася адважная жанчына, якая хусткаю обтерла твой твар. Спагадлівая любоў падказала ёй гэты жэст тэрплення. Дазволь нам, Езус, чистой любовью наших сэрцаў узнагароджваць Табе усе зневажанні. Добры Пане, няхай на наших сэрцах, як на хустцы Веранікі, будзе адбіта Твоё найсвяцейшае аблічча. Боскае аблічча, абцёртае хусткаю пабожнай жанчыны на крыжовым шляху, змілуйся над намі. Змілуйся над намі.
z Євангелія паводле святого Луки. Калі прыйшлі на месца, званае Чэрап, укрыжавалі там яго і злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. А Езус сказаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». Пане Єзу, прославляю Тебе, стоячи до Твоего крыжа. Дякую Тебе за терпение и муку, якія Ты пережив для нашего збавлення. Кожная рана Твоего тела з'являється доказом Твоєї любові до нас. На крижі яще звертаєш Твоє обличчя до Отця, а вусни промовляють молитву, у якої просиш пробачення наших грехов. Ми хочемо вірно йти за Твоїм прикладом, а своим терпением, любовью и молитвой просить о милосердности для всех людей. Пане Езу, допомагай нам, как мы завсёды шли Твоей дорогой, как следы от наших ног супадали с Твоими следами. Боское обличье, полное боли и терпения, смилуйся над нами. Смилуйся над нами. Thank you.
jest mój czas. Nie lubi, już jestem sam. Ja nie włączasz możliwości darowy sama. Panie, lubisz mnie, nie wiem, nic mi sama. З Євангелія паводле святого Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя за страху перад юдэямі, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» Сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Пане Езу, прославляем Тебе, триумфуючего у хвале воскресения. Твое обличие, зяючее хвалою, наполняет нас невимовной радостью. Хочем углядаться у Его без конца, бо оно является доказом Твоей перемоги над грехом и смертью. Верую, Езу, что колисти убачим Тебе тваром у твару и покажешь нам свое хвалебное обличие так, як його бачили апостоли і святые жінчини у день мертвих повстання. Боске обличчя, зяюче хвалою і пригожостю у день воскрешення, змилуйся над нами. Змилуйся над нами.
z Ewangelii powodle świętego Łuki. I wziąwszy chleb, uzniósł podziaku, połamał i dał im, кажучи: "Гэта jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Гэта czynicie na moją pamięć." Tak samo wziął kielich после wieczerzy, кажучи: "Гэты kielich jest nowym zapamiętam u krwi mojej, jaka za was będzie prolita. Panie Jezu, usławiam Twoje najświętejsze oblicze, ukryte w tajemnicy ołtarza." У Евхаристии Ты отдал нам усе таємниці своего життя, своє тіло і кров, душу і боскость, найсвятейшее серце и обличье. Под заслоной сакраменту укрыл Ты свой твар, как мы Тебе прославляли и углядались в Тебе. Твой боский позирк проникает в нашу душу. Ты чуешь наши голосы, когда спеваем Тебе хвалу. Дай нам, как мы верили в Твою присутность, и освящай нас огнем своей любови. Боское обличье, укрытое в таємниці алтаря, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Тело Христа за нас отдал, тело Христа за нас отдал, тело Христа за нас отдал, тело Христа за нас отдал. Христова кровь за нас пролита, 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 тело Христа за нас отдал, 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 Христова кровь за нас пролита, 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 тело Христа за нас отдал, тело Христа за нас отдал, тело Христа за нас отдал, тело Христа за нас отдал.
Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boża, Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze usadza lubią zmuczone naszymi grzechami. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze krwawe potem oblite padające pod ciężarem krzyża. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze obcięte chustką pobożnej Weroniką na drodze krzyżowej. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze zjawcze chwałą i przyważnością u dzień Woskresenia. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze promieniujące światłą u chwilinu niebowszestia. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze ukryte u Eucharystii. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze, jakowe przy skończeniu światu zjawisz się u mocy i wielczy. Zmiłuj się nad nami. Najświętejsze oblicze, jakowe sprawiedliwych napełnisz wiecznej radością. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Zmiłuj się nad nami. Будем углядаться у Его обличия, а имя Его на наших пшовах. Молимся, просим Тебя, всемогутный милосердный Боже, как мы, углядаючися у обличия Христа, зневажено в хвилину муки нашими грехами, могли бачить Его зяючим у небесной хвале, праз Христа Бога нашего. Amen. Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie pakilu nam pamięć swojej muki. Prosim Ciebie, da pomaże nam tak uszanować świętej tajemnicy Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali sobie klątwa i odkupienia. I jak Ty żyjesz i wolodary z Boga Ojcą i jedności Ducha Świętego, Bóg prawu się wieki wieczny ja.
We are